Mwen enmé gadé télé osi, an ka di sa. Mwen enmé ti spò an mwen pa ni tan. Rasiré'w kè, a pa paskè si dèmen yo té mèt mwen inélijib, kè an ké pran tèt an pou sa. Ou ni ansyen prèmyé adjwen-la, sé li ki di kè tout anplwa an mwen sé fiktif. Sa poukwa ? Paskè, éfèktivman, an 2015, mwen té ataké o réjyonal, é i sav kè i pa té konséyé réjyonal ankò, ében vwala. I di sa, i di, é sa maké nwa si blan. Ou ni dòt kolaboratè méri-la ki di, é kè yo pa té savé kè misyé Bernadotte té kolaboratè mwen an Frans, té ataché palmantè mwen. Dé moun ki té an Frans èvè mwen ki di sa. Sa rèd, dé moun ki pati èvè mwen. Mi yo ka rèpwoché mwen on biten osi. Lè nou éli dépité, nou té ka atann kè yo konvoké nou. Mé nou pa té savé kè lè ou éli toutswit, fò ou monté an Frans. É lè nou vin sav sa, pétèt on simenn édmi apré ou dé simenn, ben nou pati an délégasyon, mwen, dirèktè dè kabiné an mwen, DGS an mwen, é on asistant. Pou mwen enstalé mwen. Ében, yo ka rèpwoché mwen kè an pa té, sé biyé-lasa. Biyé-la kè nou péyé pou alé an Frans la, lotèl-la é lé ranboursèman, ében vwala, sé sa yo ka di ki détounèman dè fon la. Mé nou pa té savé kijan pou fè pou alé an Frans, kijan nou té fè. Nou pa okouran. An ka pansé ni onlo, tout mè ki vin éli prèmyé kou-la, onlo adan yo péyé biyé a yo pou té an Frans. Onlo adan péyé biyé a yo pou té an Frans. Donk, mwen pa konprann poukwa, ében vwala, yo ka di mwen non, an pa té dwèt péyé biyé-la, péyé pou mwen an Frans la, fè, sé on détounèman dè fon. An dépité mè. Alò, donk, sa ne rien comprendre, bon, nou démontré sela. É an kay di'w on biten. Sa ki enpòtan adan sela ankò, lè ou gadé, fè on kalkil. Ou ni dé mè, nou ka sonjé, ki té voté dé frè dè réprézantasyon a 20 000 éwo, si yo té ka viré si kont a yo. An pa jen fè sa an vi an mwen. Prèmyé mandati an mwen antankè mè, nou té mèt 10 000 éwo, yo vwè an pa itilizé, yo désann li. Yo désann li a 2 000 éwo pa an. Mwen pa jen viré si kont an mwen. Alò, lè ou kalkilé an 15 an a 20 000 éwo, konbyen lajan an té pé, éfèktivman, mwen, an noté'y. Sé prè dè 300 000 éwo dè frè réprézantasyon an té pé ni, si an té ka fè kon sèten moun, chak lanné, an té ka dépansé 20 000 éwo. Miltipliyé 20 000 éwo pa lanné pandan 15 an. Ében, an pa dépansé sa. An 15 an, an ka di'w sa, yo ka palé dè kwa, dè 15, 16 000 éwo. Donk, an pa détouné lajan. É an ka di, o é fò, an 15 an dè mè, an pa jen ni pon pwoblèm an komin an mwen. Ni dè movèz jèsyon, ni dè défisit, ni dè koripsyon, ni dè mèrd. Travay an fèt. Là, c'est sur un machin de député-maire où il y a eu effectivement, je dirais, une incompréhension, je dirais même, mais à part ça, il n'y a pas eu de problème. Marie Charlus ne s'est pas enrichie à ce niveau-là. É la ou ka vwè, éfèktivman, kè ou ka rivé adan on tribinal, kè yo ka rèpwoché sètèn choz, ni on déontològ kè ou vwè, nou toujou, ay, que ce soit au niveau de la division du transport, pou mandé dé ransèyman sur les billets, toujou, nou toujou ay à la direction financière pou lé zacha nou té ka fè, nou montré yo dé kouryé, dé mail, chak fwa, pou nou pa fè érè, nou toujou mandé dé ransèyman a sé nivo-la. É yo ka anbété'w pou sela. An fè yo vwè, é an rèmèt yo osi dé kouryé ou an té konséyé minisipal, dé zérè, ni dé zérè tout koté, en. Lakomin té menm ban mwen manda adjwen mè. É an pa vwè sa, sé 3 mwa apré, nou vwè sa, mwen ranboursé lakomin. Bon, moun pa palé dè sa, mé dé zègzanp an ka ba'w. An ka vwè tout koté ka fè érè. É ni on gran ki di'w, toute erreur n'est pas une faute. Mé lè ou ka vwè kè ou adan on, kouman sa, on afè kon sela, é kè dé jounalis ka vini an Frans, l'affaire passait le mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, pa ni ayen, é le lundi. É kè dé jounalis ka déplasé an Frans, é poutan ni jounalis an Frans pou kouvè sela, ka dépansé lajan, é sé menm moun-lasa, sé yo ka ataké'w, ka di'w pa ba yo répons, an ka di sa tris é maléré. Ou pé pa èt on jounalis, chak fwa ni on afè o tribinal a on nèg ou la, é kan sé dòt moun ou pa la. Chak fwa ni on pwoblèm abita é lanmè, kous kanno notik ou la, é ou pa lésé pon dòt fè'y. dé jounalis ke pon moun pa métrizé an Gwadloup. Mé sé yenki neg yo ka kasé. Ke ou ni an, an ka vwè, radio, télé-lasa, ni an korèspondan a Sen-Marten, mé ni dé biten ki enpòtan, ében, jounalis-lasa ka débaké Sen-Marten, i kay kouvè'y. Ében, sa sé kasé neg. Ében, an pa ni ayen kont pon jounalis, mé an ka di ni an minimòm de respè. Et ça se voit. Le plus souvent, ça se voit. Alò non, pou pozé la kestion, poukwa an pa réponn a média-lasa, an ka réponn a tout média, an ka réponn a média-lasa, mé an pa réponn a sèten jounalis ke yo la, ke nou savé ke yo pa enmen neg, sé kasé neg, sé plézi a yo de fè'y. Donk, alò, mwen sé enpé sa. Alò, sav ke éfektivman ke a an sèten moman, lé moun di wi, ka ou ké fè ? Paske rékizision-la té trè difisil, mé sa sé a jij-la de pran responsabilité a'y. An toujou di ke an pa fet èvè an méri, an pa fet èvè an réjion. An sé an Gwadloupéyen, je suis venu apporter ma contribution à développer la Guadeloupe. Et je suis fier de ce que nous avons fait ces 10 années dans toutes les communes de la Guadeloupe. An ka répété, dans toutes les communes de la Guadeloupe. An ka pwofité pou rèmèsié Marie-Zette Zol, paske yè swa, yo voyé ban mwen, an pa té vwè, yo voyé ban mwen an déklarasion i fè, rèmèsiman i fè pou la réjion, pou le Tour de Marie-Galante, an dizan ke boulva-la, sé Ary Chalus. Bon, sé pa Ary Chalus, sé la réjion. Éfektivman, Ary Chalus, sé non mwen. Mé kan ou di, i ka di ke, lé moun ka di sa, pa egzanp, jamè an prézidan réjion n'a otan envesti pou Marie-Galante et les îles, Désirade, Terre-de-Haut, Terre-de-Bas, dans toutes les communes, an fiè de tou sa nou ka fè. Nou ka oubliyé sèten biten nou ka fè, nou ja fè des ouvrages d'art, des tunnels, lékol, jimnaz, spò, lari. Non, mé sé enkwayab, en. Lè nou ka fè an tou, é nou ké ni tan fè'y, kon ou ja mandé mwen, nou ké fè'y pa aglomérasion. Envestisman nou fè pou la Gwadloup dépi an vin prézidan de réjion. Donk, dèmen, an ka di an tout sensérité, an kè mwen, mwen enmen foutbol, an pa ni tan. Mwen enmen kous a bef, an pa ni tan. An tan handball, an pa ni tan. An ka jardiné, mwen enmen latè, an lévé adan latè. Mwen enmen gadé télé osi, an ka di sa. Mwen enmen ti spò, mwen pa ni tan. Rasiré'w ke, a pa paske si dèmen yo té mèt mwen inélijib, ke an ké pran tan pou sa.